lane when I pass in the street. Bag of money in the passenger seat. Tečemo na štart maratona. Jasmina, kakšni so občutki? Frišni. Precej sveže, ampak to je dobro. Čez 5 minut mi bo že toplo. Evo, zajček za 3:15 je pred nama. Bravo, Viktor! Ravena je oddaljena 10 km od morja, ampak so pred 300 leti pripeljali morje do Ravene. Evo, naši konkurenti se že vračajo, da se niso malo precenili. Ne, niso se. Dobro in gre. Evo, za nami že prvi 3 km, poprečen tempo 4:35, zajček za 3:15 je tu pred mano. Delamo obrat na 3,5 km. Pretekli smo prvih 5 km, zadnji kilometer je bil v tempu 4:33. Se bo treba bremzati. Tečemo mimo Teodorikovega mavzoleja, 1500 let star mavzolej. Pretekli smo že 8 km, zadnji kilometer v tempu 4:32. Bravo! Manica, Polona, bravo! Pretekli smo že 10 km. 45 minut. Na 10. kilometru smo dobili dodaten gel. Jasmina, je dober gel? Zdaj se počasno vajam. Torej je dober? Na to marmelado. Viktor, dobro ti gre? Lep most. Še 500 metrov, pa samo še 30 km do cilja. Mestna vrata v Raveno. Zdaj pa tečemo skozi samo središče mesta. Prihajamo na glavni trg Ravene. Tukaj smo včeraj jedli zelo dobro pico. Priporočam. Too short, never second guessing. Got some money, put up for the rain, so I'm never stressing. Fast lane when I'm passing the street. Bag of money in the passenger seat. Danes so tla zelo pestra. Vsak čas bomo pretekli 14 km, torej prva tretjina maratona. Potem še 2x14. Tle so pa čudoviti mozaiki.
Je že 15 km za nama. Super, Bravo. nama dve. Zelo dobro. Ja, Temperatura je odlična. odlično. Tukaj se trasa loči 10 naravnost, maraton in mali maraton desno. Tu je Dantejeva grobnica. To je pa cerkev iz 5. stoletja z okroglim stolpom. Prijetna glasba, zelo. Prvih 20 km sva pretekla v uri pa pol. Približujejo se nam tekači za 3:0. Lepa grupa. Bravi, brava! Dobra ekipa. Bravo, bravo. Jasmina, mali maraton si pretekla v uri 35. Ja, To je pa, v redu, ne? to je pa kar v redu, no? Če bi šla tako naprej, bi bilo za 3:10. Ampak Bomo videli. bomo videli sproti. Grazie, grazie. Za nami je že 29,5 kilometra. Se veseliva 30. ker potem samo še 12 km do cilja. Super nam gre. Bravi, bravi.